Hier encore, j'en étais à ravauder solide sur l'étrange mystère de mes nuits transversales. Celle-là même où souffle divin par devers mes hivers d'extase luminescente, aux célérités d'exquises ribambelles jubilatoires et aux fécondités d'univers infinis bourrés d'anciennes bienveillances perdues. Mais que d'austérité torpide en ressac de polémique tout en diapason d'apprentissage nimbé de gaieté superbement profuse et de scepticisme ardent, et que de trombes en floculation de frêles parapets et en bouffonnerie de fakirs maîtres jongleurs de foudre. Et entre-temps, je vois bien que toutes mes enclaves fictives se sont délitées en clivages d'alcôves vermoulues, et en épouvante de tohu-bohu burlesques, me laissant pantois, tel un monarque aux bleuités amères, par devers ces nuits éblouies d'effervescence nacrée, en affabulation d'horizons verts, truffés d'incandescents archipels d'étoiles. Ah, ces veillées d'ivresse sous les voleurs de feu, aux entourloupes en entonnoirs limbiques et aux ondulations occultes en esquive d'insoucieux traquenards, nous proposait d'iridescentes péninsules, tout en effusion de luxe inouï et des frondaisons en torpeur de parfums d'ébène, émanant du remuement spectral des profondeurs, et de ces écroulements d'immenses rumeurs poisseuses, cataractant en de tragiques échouages aux rauques musiques déployant les exquises carcasses des foudres de guerre, toutes nimbées de brumes lactescentes, et de ces longs gisements en frissons sourds de phosphore jonquilles, lancés à l'assaut de marées poussives, aux lenteurs d'hypnose coalescentes et tout infusées de glauques hippocampes noirs, surgissant du sombre palais des nuits, et de ces superstitions ensorcelantes, murmurées par plein de vils malandrins, aux allures de laquais hystériques, recroquevillés qu'ils sont en loques lubriques, avec grappins et garous maléfiques d'un croque-mitaine, aux rustreries d'un moloch de bazar aux opaques mosaïques de kiosques orphéoniques. Et vous, oui, vous, ne savez-vous pas les maelstroms vociférants, aux clapotements de mousquets paraboliques, bourrés qu'ils sont de squales totémiques et de visions floutées, sous les dômes impassibles des mastroques éphémères? Ne savez-vous pas les métropoles effarées aux sifflements d'hymnes sublimes et aux offensives scorpionymiques dont les embrouillamini runiques vont roquer dans des masures blafardes, affublées d'obliques ravages? Faut-il s'en éjouir? Et faut-il pour autant exécrer les mythes orphiques aux plages stériles de bouffissures, toutes en mélodulation jaune sodium, et en toccades laconiques aux rebondissements de triques lubriques et de transmutations très improbables? Et tous nos châteaux tumultueux qui vont s'abîmant sous de si tristes tropiques, là où s'épanouissent sous des ciels gris de cristal nos chaînes d'or d'esclaves complaisants, et toutes ces embuscades tordues en doux roulis de sanglots, aux ventouses cramoisies, et en rafales de vautours clabaudeurs et vindicatifs. Or, j'aurais bien aimé aussi vous parler de Parménide, son fabuleux poème de la nature, mais allez donc savoir pourquoi. Je me retrouve, bien malgré moi, voguant allègrement sur l'étrange et mystérieux anneau de Möbius. Aïe, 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 ce qui, fatalement, me plonge dans le très déconcertant principe d'incertitude de Werner Heisenberg. Et de là, il était très clair pour moi qu'au détour du chemin, je tomberais pile sur l'énigmatique chat de Schrödinger, lequel chat m'induisit dans un saut quantique vertigineux
qui me propulsa instantanément au cœur même du cratère Clavius. Et c'est exactement là que je vous retrouve, mes trois petites parques. Je vous vois vous amuser à me concocter quelques petites filouteries espiègles en me tripotant mon fil de vie très personnel. Ah, mes petites coquines, va. Mais oh, vous entendez? Là, dans l'air du soir, ce tintement, si léger, empelulement de cristal blanc de Chine, flottement occulte, méditatif. Oui, gymnopédie.